Wehehe, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wadidaw, lihat, sangat berlumpur. Lihat, sepertinya semua mainan mobil-mobilan keren-keren teman-teman. Oke, langsung aja kita kumpulkan di keranjang ini teman-teman. Wadidaw, mantap. Lihat, beko eskavator. Widih, keren sekali. Ada yang kecil teman-teman. Lihat, sepertinya keren sekali ya. Widih, ada mainan ikan, mainan karakter sepertinya. Widih, stiran, lihat, mantap, pesawat terbang. Hehehe. Oke teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Wadidaw, keren sekali ya. Oke, lihat, yang ini sepertinya mainan alat musik. Wah, hai. Oke, palutor, tembakan sepertinya. Wow, keren sekali. Oke teman-teman, lihat, semua mainan sudah siap kita kumpulkan. Sekarang kita cari air bersih yang lihat, sudah ada air teman-teman. Wow, langsung aja kita bersihkan mainan di sini ya. Oke, lihat, sangat berlumpur. Wadidaw, keren sekali. Ternyata truk pasir. Hehehe. Oke, teruskan lagi teman-teman. Widih, yang ini mobil pemadam. Wow, mantul. Lihat, ada kereta api lokomotif. Wow, atau lokomotif kereta api teman-teman. Sekali. Wadidaw, lihat, yang ini truk molen. Mantap. Lihat, yang ini teman-teman. Wow, jet tempur. Gokil sih. Oke, next. Wow, keren sekali. Ternyata beko eskavator. Hehehe. Widih, ternyata bus telolet. Keren sih teman-teman. Next, lihat, yang ini motor balap. Wow, sekali ya teman-teman ya. Widih, lihat, ada mainan ikan paus. Wadidaw, gokil. Widih, ternyata pesawat terbang. Wow, sekali teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini stiran. Wow, setir mobil lah. Oke, mantap. Widih, wow, mobil balap.
Widih, keren sekali. Mainan alat musik sepertinya. Hehehe, lihat. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, ternyata mainan alat musik. Oke. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini bajai. Gokil sih. Wow, ada mobil balap. Keren sekali teman-teman. Widih, lihat yang ini Pak Luther. Hehehe, keren sekali. Wadidaw, lihat, keren. Yang ini tank baja. Mantap teman-teman. Wow, ada satu lagi mainan ikannya teman-teman. Wihehe, lihat, keren kan? Mantap teman-teman. Wow. Wadidaw, lihat yang ini bus telolet. Sekali mainan karakter seperti ya. Widih, lihat ada Hulk. Wow, keren. Oke teman-teman, ini tembak-tembakan seperti ya. Lihat, wow, panjang sekali. Ternyata tembakan shotgun. Wadidaw, sekali teman-teman. Lihat, tinggal satu lagi. Ini yang terakhir ya teman-teman ya. Wehehe, lihat yang ini kapal perang. Oke teman-teman, lihat semua mainan mobil-mobilan sudah siap kita bersihkan. Hari ini cukup sampai di sini dulu teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.